Eŋɔ me meɖe o. Ame kpakatɔwo gbɔ zã me. Ame kpakatɔwo gbɔ zã me ta meɖe o kaka asi metsia ɖi o. Wo via ɖe kpɔ ge kɔ. Hã leke míawɔ? Ɖa nenemae. Nenema woyie ma. Enyo. Nu ta wònyo ɖo elabe ame aɖewo ɖem. Nu ta wo nu ta wobe ne wɔ ŋui koko yewo ŋui. Gake fifia sia nu yi wòva gbɔgblɔ tso mía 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 amewo tsia ɖea, nu yi gblẽm wòva le mía ŋui nye be galã ko va yɔ va kɔ ɖe tsia me na mi. Nu yiwo katã katã tsia ɖo, nu yiwo katã woɖena, yewo va ʋu tsia tsia me gaŋu me ɖeke ɖe eme. Ema koe nye kuxi nye dome gblẽ ma. Magblɔ be zizã ŋɔ na mia enyo nye metso ŋu kpɔ. Oh, zizã wova ŋɔ na mi ko mía domi va gblẽ lo. Akpa ya tsã ɖe mi wɔna ŋma. Akɔkɔ to eɖɔ wo meɖɔ to ta alo akɔkɔ to wo meɖɔ ta maɖewo sena mía meɖɔ. Evalove TV abe ale ke ko míeva edo ɖe have dzi ke dzi have dzi eyi ke míeva do ɖo le egbea ƒe ŋkekea me. Magblɔ be míedze wɔna ya gɔme tso etsɔ ke ku ɖe ale ke ko woʋu magblɔ be bridge ya le afia yi ke nye flood gate ya ke woʋu yi ke etsia le tɔkɔa ege ɖe tsiaƒua mea. Egba Evalove TV eva nye ame yi ke eva ge ɖe tɔtsilawo kpakple ŋdonuiƒlelawo dzi kple susu be míase nu ɖeka eve gɔme le wo gbɔ. Leke tututue wɔnawo kɔ yi mee? Leke nuƒeƒlea kɔ yi mee? Eye woʋu tsia ɖe, nu kawoe leke galã abe aleke wonɔ gblɔm ɖa be tsiaƒua kple amua ne wodo goa wodona fu wo nɔnɔewo yi ke edzena elã vovovowo yi ke elã suna gbɔ ɖe tɔme ɖi. Míedze agba eva do ɖe wo dome míakpɔ ɖa be nu ka tututue nye nua? Elã kawoe va? Ŋdonui kawoe va yi ke tsiaƒua ge ɖe eme? Ko míeɖe dzo kple magblɔ be etɔsilawo nenema ke nye mía dada yiwo ke le wo dome nɔ ŋdonuia ƒlem. Ko magblɔ be wogblɔ nya ɖeka eve ne Evalove TV yi ke dze agbagba na subscribe to our channel on YouTube. Video ya ne nèkpɔe le Facebook a short one ko ya yi ɖe YouTube akpɔ video ya eye nàse nu me ŋutɔ le afi ma yi ke míage ɖe wo dzi ne míase numekuku ku ɖe wo ŋu. Enya yiwo katã wogblɔ na mi le egbea ƒe ŋkekea me. Akpe efo meɖeku yɔ wò ŋkɔ nam. Ŋkɔ Redima Kwachikɔ. Redima Kwachikɔ. Olua ŋku wò ŋkɔ ɖe. Samuel Kpeti. Ok, ma adze gɔme tso nye brother. Leke no be etɔsisi abe aleke mía ekpɔm nene ŋkeke yawo me galã bɔlu kple tɔmɔ vavam ɖe mía dome. Enye nya míenɔ sesem be ne wodo fu ne tsia do fu nɔnɔe enana be nuwo dzina. Medzi míaxɔe tso gbɔ. Leke nèkɔ kpɔ nema? Nyateƒe nya wònye be enye nu dzɔna? Ee, nyateƒe nya wònye be edzɔna. Okay. Edzɔna, nyateƒe nya wònye edzɔna. Míesenɛ tso mía tɔgbui ŋɔli ke be edzɔna. Okay. Gake le etsia ƒe ɖɔɖɔ ma, míese be tsia ɖɔ 1963. Okay. Gava ɖo 1993. Okay. 2023 ye wògaɖɔ. Okay. Ta gake le tsiaƒua ʋuʋu ya amewo ʋu fia, amewo ʋu fia wòge ɖe tsiaƒua mea, ɖo le be woaɖe atsi tsia ŋu ne woʋui ya woʋui ɖe tso nya ŋu. Okay. Ale be egblẽ nu, elã geɖewo dzi ɖe ʋea me nye lã gbogbo katã tso tsiaƒua me. Ee, ta ye wo ɖe bɔluɔ ya va kple galã va nyuie xotɔ kaka eva na akpa akpa kple lã loloewo le tsia me tsa wobu. Okay. Ee, ta the time we come agagbɔna fu ɖe ge na mí abe akpa megava le tsia me o. Ee, ele abe fifi le fia etu. Elɔ kpa katã dzoe. Okay. Elɔ kpa katã dzoe. Okay. Ta galã kple bɔlu ko va le tsia me. Ta me ne wodzɔ nenema megakɔna akpa ya kɔ va na o. Akpa ya medzina o. Awo. Elɔ kpa katã akpa katã dzo dzo afi ma godzi. Ta ne wònye wodo fu nɔnɔea galã Bɔlu. bɔlu Yi koe woawo nye koe nye nu yi ke wodzina. Ya, va Ke hemɔ nɔ gbɔgbɔ be wobe lã ɖe li le gbetɔ ɖe li wobe ya hã enɔ getsu kple tɔmɔ wobe gena ɖe. Getsɔ ya mɔ me ele amɔ me xoxoxoxo. Ok. Ta Gake ya wobe ne wova ye wogavana zã ɖe. Awo awo. Elo yi katã kɔ dzoe ta fiflɛ wɔtsatɔ tɔƒu yi kɔ me ga getsu ɖe mu. Elo getsɔ katã dzoe tsaƒu me. Getsɔ tsaƒu me tɔ li amu me tɔ li fiflɛ selo me. Ok. Amu me tɔ vi na tsaƒu me tɔ. Ok. Ee. Ta nenemae. Nema hã hã ya le tsaƒu me kpɔlɔtsu ele amua me. Ta amu me tɔ hã to vovo ne tsaƒu me ta ke yewo ʋu tsaƒuɔ amu me tɔ katã dzoe ɖe tsaƒua me. Ok. Ke ɖo míagblɔ be fifi le afia yi ke wotu nu yi ma ami wotu etsia ye akpamedzia hã exe. Ɖo fia be elã vɔtɔ me ke ɖe ke leke miwɔ ge a survive ne wònye be fifi le afia soya le me fifi le afia mekpɔ be mese be amewo dzidzɔ kpɔm woɖem vivivi wo dzidzɔ kpɔm ke ne mi etsia megayi me o alo megava o eye megafu do mo nɔnɔe o. Ye etsia va vɔ, elã va vɔ le tsia me ɖe, leke mi wɔ ga survive? Leke wòyi ge? Medzi be na kɔ fuma nam. Fifia ale wòlea, nye be etsia still la eɖɔɖɔ mimiwo. Ta ega ne ɖɔ va eɖeka tsɔna tsɔ bli dzia te. Ta ne va. Ah, ta ne wòli sa ega ɖɔna. Eɖɔna. Etona Ta ne ɖɔ nenema, godogodoe la ya bolu kple galã ya tsia me nɔ ge. Ta ne etsi ŋutɔ ɖe ŋutia ko lã tɔ lãvia ŋutɔ gaƒo ge. Ta ne etsi dze dzadza koa, lãvia ŋutɔ gaƒo. Gaƒo ge. Gake mesi ame aɖewo nɔ gbɔgblɔm be ŋke dzɔ woʋui, ŋke dzɔ woʋui, medze be woaʋui o. Le ye ma yi ma hã, eʋuʋu hã nye nya ʋu keke hafi woʋui. Ke ɖo nèkpɔe be eye woʋui kpakple womeʋui o ɖe, vovototo ka nèkpɔ le eme? Enyo be woʋuia alo menyo be woʋui o? Medzi be na ade vovototo eme. Eye woʋui ɖe, ede mía dzi be o míeɖu bɔlua alo míeɖu galã, enyoa? Alo wòdze be medze be míaʋui kura oa? Eʋuʋu ɔ, ne woʋui ele be woaʋui ɖe nya ŋu afi ele be woaʋui ɖo. Woaʋui ɖe nya nyui. Ta woʋui ɖe afi egblẽ ŋu. Ekpɔ ye le tsi ɖɔ nema ɖe, ne wòli keke ŋutɔ mimima, tɔmelã ye nɔ tsi me tɔmelã vi o. Hɛ ta yi wo nema etsia ɖe afia, etsia afia katã tsɔ ne kpɔ kpa ofia wo nya menya kpa vi o. Gake yo nya be yɔ ŋkɔ lã tɔmelã vi katã wodzo. Ta egblẽ ŋu tsi dada le wo da tsi fia wo gana ke ɖe mu. Ne ba sɔn ne va tɔ fia bɔlu yi kple akpatu gagagawo kpatsɔ ɖo le tsia do style ma wo ɖeɖem wo dra ɖeka 800 600 akpatu wo katã dzo tsa ƒu me keke. Wo katã dzo tsa ƒu me. Ke mi dzi be ma se nu ya gɔme lo. Fifi le afia ne gbɔgblɔm wo dze be woawui le anya nyui. Afi ye nua dzɔdzɔm le ke takpa dzi nua dzɔ eye ale nua le yi. Etsia va ɖɔ ɖe akpa yi. Anya nyuia menye tsia ɖo ɖɔ ɖe afi ma too much o. Leke wo tsia ʋu ge fia tso afia ete yi ga already a tso le mia gbɔ Savie tu la ƒe fi ma kɔ katã kɔ yia exe megali o. Leke mie nu ma wɔ ge ava xexe ma katã me vɔ hafi tsia nava yi ɖe nya nyui vɔ nya nyuia ŋutɔ hã etsi me fi ma to gagege ɖe tsiaƒua me yi hã blɔki va afi ma. Eye ne be míaʋui kɔ ge ɖe míaʋu anya nyui míagblẽ afia ɖi yi ke enu ma ta ye wowɔ afia ɖo na mí nenema. Floodgate a enu ma ta ye wowɔe yevu akpɔe be ao edze be ne woli se míaʋui le afi ya. Leke ne nye ma ɖi? Nu ya le nua ŋu nu ye le nua ŋu ye nye be ɖe yevuawo wɔ dɔ pɛpɛ gake contractor wo wɔ dɔ mistake vi aɖe tso wo gbɔ. Ele be tso gɔmedzedzea ka ɖe wowɔ ge kɔ ele be ko kpe ɖe fi ye wova ʋu fia ekpo le be kɔ ɖi. Wonɔ tsɔtsɔm tso gɔmedzedzea. Mele be wòtu hafi woaʋui o. Ta nenye be wòle tsɔtsɔm tso gɔmedzedzea ke woko kpe ɖi kɔ va le wowɔ habɔ ne woko kpe ɖi keke kɔ tsiaƒu ma ye tsi ɖɔɖɔ vava ŋma da ɖi ko ke dzodzom. Enya gblɔ se me ɖe edzodzom. Ta fia be meyi ga aɖɔ ɖe afi ma. Ti uncle tɔ he tɔ ɖe afi ma. Mega mega kɔ se mi o. Ya kpa. Ta mega me ɖɔɖɔ ge ɖe afi ma vɔ ɖe. Afi ava ʋu be ne dzo. Ese nye me gblɔ. Ta no gbe ya rɔ vie kwa ŋutɔ tsɔtsɔ ge kwa adzo. Adzo. Ye no va rɔ ko ŋutɔ tsɔtsɔ ge adzo. Adzo. Okay. Ta ŋma mo wɔ nye mistake ku ɖe. Kefia be engineer blibo ya mi have ɖe afia ye. Alo fi ke ne kpɔe ne sole tsoe. Awo mi. Engineer le mia dome afia. Keta afia alo habe dzi afia gake mi menya o. Ke gbɔma gbɔma wo ŋɔ mɔ dome alo nke dzɔ me ge ɖe mo eɖaɖa ŋua no. Awo ɖe ale wa gbe wa ku soja kple police kɔ. Le fifia me fifi le afia ɖe etɔ sisi ɖe. Evi ɖe ma? Ee, evi ɖe. Okay. Enu yi ta wo vi ɖe ɖoe nye be eyi tɔ le mía gbɔ kɔa. Ne wo hã edɔ go menye kuviatɔ ko ne yi kɔ godogodoa, enuɖu gakpɔ ge. Okay. Mi kple srɔ̃ kple viwo miaɖu. Aɖu. Ne enye kuviatɔ ke ko nanɔ anyi, miato na vi no dɔm, ano etɔ kɔ ano nu biam. Ee, nenema wòle ma. Nenema wòle ma. Ee. Ke mi ne be edze be na medze be na wɔ kuvia o. Edze be na wɔ dɔ. Ne abe ame yi ke na wo yi hã na wɔ dɔ ɖe leke. Abe aleke ne nu ya kpɔm afi ya ƒe nya gblɔm mi le. Floodgate etsia ƒe ʋuʋu kple yi kple gbɔgbɔ ɖe. Leke wò hã nèkpɔe abe mía fofo ene. Ee, magblɔ be koe ma nye brɔda hã gblɔ. Elabe ne tsia ne vava ma galã kple nuwo katã ye dzi nɛ. Ye dzi nɛ. Ke eye wotsui fia etsɔtsɔm eye wogavava ma dzidzime gavava ma etsia yina ta ne tsia tso hã eli elãviwo le tsia me. Tɔ ke fia be woawo woƒe nya hã to vovoe. Viwoa be fifi le fia heya wolia wo katã wosi dzo yi ɖe tsiaƒua me. Ewo ya ne gbɔgblɔm be elãviawo li. Nye me gɔmesese na ma se. Oh. Ye ma wògblɔ edo ŋgɔ ho. Ye katã mevɔna o. Okay. Magblɔ be nu ye dzɔe nye be abe du enea, míexɔna 20 cedis le amedzroawo si ye aƒetɔwo míxɔna 10 cedi le wo si. Ee. Meɖe kuku míaƒe taɖodzinue nye be ne abe dzinu ɖeka megbe enea, ke míewɔ kɔ míenɔ anyi wɔ kɔnta ne duɔ. Ne míewɔ kɔnta nu ye do tso mea, ne alé ŋku ɖe eŋua míaƒe akpa sie gbadɔ ɖeke meli ne amewo va woano te alo tsi dzadzam fia edze be wo katã wokaka. Ye nye pila amewo míewɔ. Ta míaƒe ɖoɖoe nye be ne míewɔ kɔnta ne nane dze kɔ ke míƒle atsi kple zinki kɔ ke míegbe nɔƒe ya no kɔ ke ne wohã woano te nɔ ano woƒe nu dzram. Ee nenema míeɖoe. Ok, ŋkɔ ye nye David Gidiglo. Magblɔ be dziziziawo ŋɔ na mia enyo mía metso ŋu kpɔm. Kafla be bɔlu kpakple galã le tsia me mi kpɔkpɔm vivivi. Gake kuxi aɖewo koe va do mo ɖa ye nye be ne míɖo ɖɔ da ɖia, mía tɔ ɖewo tsɔna yevuɖɔvi, ame aɖewo ko eɖɔ ɖe woyɔna be hataklotso. Kɔkɔkɔtowo meɖɔ ta, ame aɖewo sena míame ɖɔ akɔkɔ dzoe abe nye ɖeka enea, meɖo ɖɔ da ɖi, eɖɔ yeye sɔŋ meɖo. Ame va yi wòva kpɔ be bɔlua le ɖɔ ŋua, esẽ nye ɖɔ me wuienyi kɔkɔ dzoe. Up to now nyemekpɔ kpo eɖɔ o. Ye ame aɖewo nam be mayi mavae ɖe gbeƒã. Ame aɖewo be mayi ɖe voduƒe mavae wo ŋu gake nyemeyi vɛ wo naneke o. Oh, zizewo va ŋɔ na mi ko mía domi va gblẽ lo. Akpa ya tsã ɖe mi wɔna numa. Ɖe wokpɔnɛ na mi. Míekɔna keŋ ekpɔna gake fifia esesẽna ŋutɔ ʋuu. Hafi wokpɔ via na mía lé wo ɖe nɛ tsã. Akpa katã va dzo dukɔ me. Oh, fifi le fia tsã akpa li woɖena gbɔvi, dzivi, glamata, nuwo le tsia me. Bɔluɔ hã li gake mebɔ lé o. Abe ale wòbɔ fia ene o. Ta yewo ŋu zi zã galã va, bɔlu hã va gake galã gasugbɔ leke gbegbe ta na be eyɔ kpewo katã ɖe ŋu, akpewo katã si. Gake business hã hiã kakam ɖe eme. Bɔlu business hã míewɔ vivivi ale wòlea gake asi ko mele eŋu o because wobu ɖem Benin kple teƒewo ta asi mele eŋu o abe aleke ko yewo be bɔlu do ɖe dua ɖe me asi nanɔ ŋui ene asi mele eŋu o. Teti me asi vi aɖe le eŋu. Míkpɔna vivivia wu akpawo gakea míwo hã mí asia ƒom ɖe eme vivivi gake galã koe gava yɔ wo ɖe du ŋu. Megabɔ abe ale wòli tsã ene o. Bɔlua megali o, akpa hã megali o. Nuyiwo le tsia me tsã megali o. Galã va sugbɔ wu enu yi nakpɔ gbɔnye fia hã galã va sugbɔ wu bɔlua hã. Tsiaƒu le geɖe ta na be tsiaƒu le geɖe amewo complain be enyi wɔm emi ŋɔ ma yiwo emi ŋɔ ma yiwo kple tɔtɔ mo ta bɔlua megali o. Bɔlua tsã lia wu ya ta bɔlua hã megali o. Ta yi nakpɔe hã galã va sugbɔ wu bɔlua gake tsã be business hã yi hã nyo wu fifiatɔ gake bɔlua do teti ma ye business nyo. Enyo míwo hã míkpɔ vivivi gake míkpɔ be dzedzia le le dzia ye na be bɔlua gasi vie ɖo. Ta wònye be yibe yiyia gava kɔ gava va ge. Emenyo ne va fia bɔlua kpɔ gɔme basket wɔme atɔ̃ alo wɔme ade le gbɔnye ta ye ma.